Aphu. Hanve that pu ma, non ente. Lahai lo don atum, arnam hani pi abekon lo lake. Lasi nang, rong an nang. Lasi nang. Arong asar le nangpathan lo nang de la kopipi adovan lo ma. Hemphu lo, lake Mukrang adovan lo, la Pi Rasinja, arte pusi pulo lake. Adovan de lo, oh, hala, lo sam hai. Dak. Abang le lapu abang. Oh, cepak lang tu. Hala, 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 angmi eh. Labang seng murti, long murti tu. Murti lo labang. Ta rong ro phan. Ako ko la osomar atum aphan kepon pini hai. Lo ma kathok ajir pinangkok lo. Lo bang murti atum ta osomar aphan ponpelo lapen monit aphan padidar delo. Oi. Ardom pon nangkok, ardom pon nangkok. Oi, oi, ardom pon nangkok lo de. Seng murti, long murti. Lapu bang sang-et lo, ne bang Molsing lo. Subscribe tha de. So, hello family. Good morning. Angton hanta adap ke ne kardom de family. A vlog sa bang mane ladak pensi pangchengpo pu ya le he. Lasi a vlogs mane kapangchengji ako he, mane jo lapu hem asor pen ta ha rong duni pu alam le he, ha ladak ha Rongker along he. Lapen ma happy Rongker de ho family. Non abang ke ha Rongker along dunpo yatpo. Angton ta nangpaklang pon-etpo de. Nanglitum aphanta. Okay, ante non abang ke ne lo langpong lahai he, lahai cheponsi ha ladak thondun nanglang lasi. Okay, don atum ante non abang labang alomso phisi hadak ke bang alam bang nangthan-etlo pulo tangte. Nangtum ta chini, chini pe, la arloso atum abang ke hem lo, netum pinso atum abang ke ha rit lo. Okay, don atum ante non abang eto ha Rongker along an le dunsi nang de. Angton ta nangpaklang pon-etpo de. Ne kam asi lason lo mati. Ne kam e mane nanglitum aphan nangpaklang lahenlo mati. Neli kam lo. Lasi to la subscribe kre atum an lang pulote subscribe bom de. De lapen like le atum an lang pulote like bom mo hala ha Rongker adonbari along pen an ne lut do pulote subscribe et nangpo de. Okay, don atum ante lahai helo. Alo abang ke. Oh, so, okay, don atum, bang super bike lo. A gate pensi nangpaklang ponpo pu ya le he. Jo, lahelo. Entry gate lo. Netum arong entry gate lo de. Don atum lang pame ne jo. Okay, don atum jo, mane kedam lok lo, non abang ke jo. Pulo pulote lo langpong lo, lapu ta lo dolang jo. So, okay, don atum, then non abang ke ladak abang rong asar hem lo, amatsi aphrang lutle ko he, eson bostu nangpaklang lang pu ya lo, don atum. Lahelo jo selfie point pu adim he. La famous olo ma Karbi Langmet Amei pen nangcheng lok amat he, non abang ke famous tu olo labang. To ante ne non cinematic ason nangpaklangpo de nanglitum ha. To ante. Don atum ante non abang ke selfie ekta abang nang mati ho. Amatsi selfie ekta jo thailang de ho. A few moments later. Okay, don atum ante a gate along an abang nangleng-etlo, lasi subscribe kre atum an lang seta subscribe bom de ho. Lapen non abang ke lapu jo lo langpong hadak lo thondun nangpo. Lapu abang security lok lo. Adim ke ladak lo. So, okay, don atum, ante non abang ke ase he, se arkli po, po ya lo. Ase arkli kelang bo ke? Kelang. Arkli kelang di. Okay, don atum ante nangpaklang pon-etpo de ho angton aphanta. Apu. Hanve that pu ma, non ente. Non ka, non kali lang, non si non la, aken hanve kekok la. La ha. To, to. O bi, hai, aphai. Kangvai lok lang yo. Okay, don atum labang hanve lo yo. Oh, hanve pusi buthu. Oh, sorry, sorry de ho. गजब टोपी बाज आदमी। Arum api lo labang. Arum api the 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 sita la-an avelo. Arum api si. Kopi ahormu lo ko sir ente lake? Yo lake, lake ho-ok kangthan adim lo. Pen hala dak abang. Hala abang, eh? Ho-ok kangthan adim abang lo. Oi, oi. Pen ladak abang ke la thatdet pen. La dak aphi kerak adim lo. Oi. Okay, don atum ente non abang lahai ahormu si lam bomlo hala, la arumpi he. Arumpi a-ok kangthan aphan ajat aphan yo non abang ke. Hau labang aphi kerak adim tho de. Don atum ladak ta lo. Hanve kopine ne a-ok he kangthan-i adim lo jo. Lason lo. So, okay, don atum stay connect de ho angton ta. Nangpaklang pon-et po angton ta de ho. Okay, don atum ente non abang ke asegar kli lo ajat lo. Lasi nanglang tha de nanglitum ta. Honghari atum aniyom he koson ma pu ajat abang he. Parnisi inut menai pidun Honghari lo Christian lo pun. He, mane neli Honghari de ho angton aphan ta nangchethan lo de. Mane hala comment nangpidun der amatsi he. Lasi nangchethan lo. Okay, don atum te kopi ahormu lo sir atum lake? La he. Ai bekon ha. Hala dak Arnam aphan kipi abekon lo ke di. Okay. Lahai lo don atum Arnam aphan kipi abekon lo lake. Ili Arleng atum ta kecho chome he just ta. Yo, labang Arnam bekon pulo. Hanve aphan lang panglu lo de, non abang ke. Lasi nang, rong an nang. Lasi nang. Ai, pena nang. Nimot kara nang. Nang longri nang. Ai, Hadak pen te na ansa na. Kali lang bang silik lak ta. Kalik lak ta kai dulu. Kamatha. Ek lo dang dulu. Mane kamatha ita. Ang ang keng te ko lo. Laso nalo menbok pen lam he ho. Rong along menbok pen lam. Abi kethai ave, thang ave. La kivung padu. Kivung padu. Abi thai ko no le. Abi thai ko. Abi thai ya. Abi thai ko lo. Elang la ering ko. Menbok men lam lo ke. Orang orang kiri po phong. Abi si kethe, abi si kethe. Abi si kethe. Lu ande lu. Hala, lu sam hai. Dak. Abang le lapu ano. Ho, chepak lang tu. Hala, hala, hala. Hala, angmi eh. Than ke chukla me nangji pote di. Yo. Char, char, char. Dak si lu ko mati. Hala, hamur abang pote te ba. Oh, so, okay, don atum. Lapu abang netum rong sar lo pen abang, lapu adovan lahai he. Kopipi adovan ma, amen nangpathan nang de. Pu rong sar aphan le. Okay, don atum te non abang ke arong sar le nangpathan nang de la kopipi adovan ma. So, than. Lake Hemphu lo, lake Mukrang adovan lo, la Tirasenja, ar-e pusi pulo lake rong aphan ke. Eda ko dut pulang, ar-e pen vangdet api abang dak abang ke, rong anglong, rup anglong pulo lake. Ladak he? La rong anglong lo. Oh, oi, oi. Dak golo ijot pen, hanve aki-ik si pipi. Oi, oi, oi. Ante dak abang rong sar? Dak abang ke, nibot kethe, nibot dicho pusi pupu. Nibot adovan lo dak abang ke. Oi, oi, oi. Nibot adovan lo. Hala than pon ene lake rong kerai, lake front kepleng kedam. Kedam abang ke lake longri arnam dak abang ke. La longri longpat pen nangkerai. Longri kedam arnam. Longpat kedam ni. Havar pri me, hapat pri me. Havar hapat longri longpat kedam. Keraidun arnam. Oi, oi. Rong siru bisi aphan ke longri kedam pode raidun po la. Oi, oi. Labang ke Thoi asor, pade pulong chap sarpo puta pulong. Thoi asor aduan lo lake. Nelitum keklem kedam along. Nangcherapdun ver, nanglangdun ver ke Thoi asor helo. Oi. Thoi asor arnam. Labang arong sar. Sengthan Recho, Longthan Recho pulo. Charchung athan, charchak athan. La tebok terai athan nangke ladak si dolo. Si kedo kedam anta. Than dore, than tin si kaprek apa? Masi dak lo. Sengthan Recho, Longthan Recho lo la. Oi, oi. Labang arong sar ante. Labang seng murti, long murti pusi. Murti lo labang ke. Ta rong rup han. Ako ko la osomar atum aphan kepon pini he. Nama kathok ajir pinang kok lo. Lo bai murti atum ta osomar aphan ponpelo lapen monit aphan padidar delo. Oi. Ardom pon nangkok, ardi pon nangkok. Oi, oi, ardom pon nangkok lo dei. Seng murti, long murti pu. Lasi pini dak itum Rongker along, Doloni Teron Rong along Rongker kepon an ke lahenlo. Oi, nelitum kepon an abang ke. Oi, to. Okay, don atum, labang ke arum api, angthin nanglo dei ho. Labang si dei. Dak, dak, dak. Kekang kali, kekang kali. Kekang kali. Kekang kali. Kekang kali. Kekling. Okay, don atum te la angthin along kopipi ma lapu, rong asar pen le nangpathan nang dei. Non abang ke. To, ante stay connect dei ho angton ta. Acha, rong asar, ante la angthin along, ante pipi lo kethan nangji ke. To, pini abang ke, nelitum ningkan se ningkan ajang pen dak Doloni Teron arong along nelitum kachikhi pon abang ke, nelitum la kachikhi pon pen angthek keklang abang ke lapulo, kechengsi Hemphu abang ke akan pari phrat lo. Lapen Mukrang pen Pira Sinja abang ke parvi. Te parvi, parvi ke dolo to, labang chidip china avelo. Melo. Lapen Rong Anglong abang asapso chidip hoi. Wah. Lasi labang ke asapso, kopine nelitum kele lagi chokche dolo bini he. Labang ke ako chematha pon thu nangpo. Lapen ke Nibot ta, labang ke mesen akan parvi. Apar ke, Thoi asor punon, longri punon, mepikpik. Lapen ke murti punon, than punon nelitum me-o. Lapen amut punon ingcho pikpik, lapen choklem chodam punon nelitum thang didar deji. Lapen ke amut kangcho abang ke lapulo, nelitum choklem chodam along punon aminu dopo. Sok sang punon tangka maha punon. Laso aphansi ningkan kangthim aphan arnam atum ikethanlo. Lapen ke Thoi asor punon, longri longpat dam punon, longri punon nelitum mepikpik, angthin along ta thang avi kethai lahai ta thangta ave, nelitum la ningkan isi abang ke, la nelitum rong isi, Teron arong, mekar mithur do-an ta, kedo kedam choklem chodam punon, mesenji pusi nelitum thekpon long lapen rengdok rengni doi, lapen ke asapso hala Thoi asor along abang, angthin along abang asapso menvok menlam do. Labang eto chelang pon bom te chok bom po. Oi, oi, la, oi. La-an sunar lo. Okay, don atum te non abang ke, a-ok abang kangthan lok lo jo dei ho. Oh, labang ke hanve ok lo. Hanve ok lo buko lake? Kalang lo. Labang ke hem pon longle hanve ok lo labang ke. Oi, oi, oi. To rat ta chini tem lo dei ho. Okay, family, non abang ke jo ok kangthan lok lo. Lapu, pu abang, arum api lo, non ok kangthan po yat po, apar ke, alomso aphi lote ok tun po yat po, kecho po, apar, se abang arpi tangthai yat tangthai lo, don atum. Okay, don atum jo, lapu sarmar atum lo pulo tangte, angmi kephu po. Bang si kecheng lang ade. Okay, don atum te, non abang, hem nangle-et jat-et lo, lapen la dress up ponpo jat po, apar ke, Rongker along dun suli po ko. Apar ke lang chinglu aning ho, athe pini ke, Rongker arni mati dei, Rongker kapir tha arni mati. To, ante, te don atum ne abang lang chinglu jat po, apar ke dunpo dei ho. Angton hata, happy Rongker dei. Okay, don atum, jat atum, dambom po tho jo. Lake. Amama lo lake. Jo, hi pu nangpun tha. Ha, puja pai. Latum abang ke, dambom po tho dei. Jo, la puja ta. Okay, don atum, ante lang abang, chinglu tang-et jat-et lo, non abang ke. So, okay, don atum, de non abang ke, yo, han ta hortang kaikai long, lapen nai, netum kechui ahan ta he, ahan ta nangleng kaikai lo, non abang ke, lahenlo yo. Netum ne Rantini kecho atum abang ke, ladak helo, netum Rantini abang he. Masi to, ste kane, alomso aphi lote, kechopo de ho. So, okay, don atum, te, non abang ke, an chothupo pu ya lo yo. Yo. Last lo netum an cho abang ke, hala, rat atum abang ke, an chotang thai thai hem dam kaikai pu bon non ane. Okay, don atum te, an cholang de ho, alomso. Netum an chopo pu ya lo non abang ke, rat atum aphan ron thai bak thai lo, anpar non netum si an chopo pu ya lo netum abang ke. An chotlo mante nang eh? Ha? Oi, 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 to, to, to. Te ne pai an cholang dei. Okay, don atum te ne an cho chomchom lang de ho non abang. To dak pen ta an choche pin nang ho. Ta bi ko, ko. Nang tha to. Full stop. Full stop. Full stop. Kardom, YouTuber jo, Mongol Sing Bey, alangli helo. YouTuber lo, Doloni Teron arong. Doloni Teron arong. Alangli YouTuber lo, anpen pini Happy Rongker along. Alangli chepadukpiklo laso ajoine pen. Non ke la last mane kurusar atum aphan ru-et thai-et pen risomar atum. Non kecho. Kiru kethai atum. Alanglitum ekdom lo most famous. Oh, la alangli inut players. Like. Doloni Teron arong arat atum lo dei. Oh, like iklo. Happy Rongker. Lapu, Rongker ning arong aje jo. Lapu, alangli abang ke Besang ho. Klengdun, Klengdun. Klengdun. Lata inut, Doloni Teron arong, Sarthe Teron arong, mekar. Akesar lo. Pen alangli Doloni Teron arong la Sarthe Teron arong along inut football players. Labang ke Mister Ingleng Sangho, Gautam Ingleng. Alangli ke social welfare. Mane rat aphan penang akam keklem aning kehang do, anpen alangli aning a-ot adur mesen. Klengsarpo lo. Pu alangli ta football player. La alangli abang Ingti Sangho lo, dak nelitum Doloni Teron arong along. Thanbang, mate teaching. Lo thanbang lo, master. Alangli bihek thihek amumar atum aphan chuning pen kecheng. Pining anta alangli akhi do-an tame, asap savet tame, mumar atum aphan, nimarli atum aphan, kibi kithi atum aphan, lahai eson son ni kepi do. Lasi alangli ansose puthot kevangthuji aningkan ba bihek thihek aso amumar atum aphan pine pen alangli pine hirjume pi, nangli pine hirjume pi ingtung do ma? Ahok lo. Aningkan vang ason ilitum Rongker tarik 5, January tarik 5 si talon pon bomlo lasi. Laso ketalon along nelihin pen tame non aklim osomar atum aphan kacharli anatthu kosonsi kepaphrang ponji ma, dak Doloni Teron arong osomar atum lasi nelihin pen sitame asap sovet sitame, bohi kolom punoi, pencil punoi, rubber punoi, alanglitum osomar atum aphan neli bak ponlonglo, lapen nening isampiklo, ansose Doloni arat along kedo-an osomar atum aphan sitame, atum sitame, latum ephrang lo porhe pakaji lapen lahai aphansi mane bor-i pon nangji. Thank you. Choro lo. To, nangli pen pine lam thanji pu mo. Nangli inut social worker amonit. Nang pachirui thudetlo ma, so aputhak bang. Pute cheng thudet nang. Aphanta neli Rongker akardom pajir-iklo, kardom. Kardom. Lasi non alangli ke non itum rong isi lo, lasi kadokave YouTube kelang abangphu bangphi do-an sitame korte ingjir atum sitame alangliphan ke support pen lapen akangtui an kapaleng aphan subscribe pinoi lapen like, comment pi-ik vek tu. Athe mane nelitum ta rong isivet lapen nangli ta Karbi akhei pulote nangli ta pi-ik tha laphan. Areng parlu nang lapen ansose pachethang nang pu. Lasi kadokave aphanta choningri padik krimlo de. Rongker pulote netum Karbi Honghari atum kachiki rong isi pen kachiki arnam thepulo, lasi Himphe chingrumpet pen. Ningkan esek pen isi arnisi keklem kapathik pon Arkoi tarik 5 pini lo, lasi netum kadokave chorkli chophi-et pen non kecho kejun kejun okai kai lo keklem dam atum ta lasi chobomlo, lasi don marli Mongol Singh Family pu laso channel along nanglitum subscribe-ik tha, subscribe vek-ik tha lapen bell along ta ber te thala kling ling kling ling. Lapen comment pi-ik vek tha, laso dialogue jumesen pulote nangli. 2 hours later. So, ante don atum, non abang ke ha Rongker along pen vang-et jat-et he, non abang ke, yo, lapu abang sang-et lo, ne abang Mongol Singh lo. Lason ta dup he. Okay, don atum te la. Ante Rongker vlogs abang, ante la-an melo de ho. Sorry. So don atum te stay connect lapen subscribe pre atum anang pulote subscribe pachat chat no de, la a vlogs nangthek longledet titi lo nang, nangtum he la ephoi lang pri po, subscribe pre det po jo. Ha sang-et ta damji lo kaya ho. Lake nanglitum subscribe pre det titi pulo. So don atum te la-an melo to ante a vlogs abang de ho. Angton hanta. Love you family.